E donk, Osman Mohamed, to kapav dir nou ki bann linformasion ki nou gagne an plis? Alor, toudabor, mo la parski ena boukou bann mandan de ma sirkonskripsion, zot zanfan al met lekol isi. Alor, mo'nn vini, mo'nn rush, mo'nn vini parski mo'nn aprann ki bann zanfan inn afekte par enn problem de kontaminasion. Ena anviron 650 zanfan isi ki lekol isi. Alor, bann ofisie finn dir mwa koumsa ki le minister inn vini, inn pran bann esantiyon kote lakantinn, sipa zot bann manze, so bann dat expirasion ankor ti tenir bon. E osi zot inn fer inspeksion lor kalite delo osi. E se lor sa problem la mem ki mo'nn ale direkteman mwa, de mo kote, parski tou, bon, ena bann filter la, mo'nn al get bann filter la. Li paret ki ena enn ti sousi a sa nivo la. Alor, mo panse so maintenance pa'nn fer kouma bizin, parski mo'nn trouv li de vizu, ki li paret ki so filter pa'nn sanze kouma bizin. Alor, mo'nn koz avek le deputy head teacher, li dir mwa koumsa bann zanfan pa bwar delo isi, zot bwar delo robine, ki direkteman konekte avek le CWA, parski sa la, li pas par basin. Me selman mo'nn dir li, madam, me li paret kler ki pena okenn pano ki marke ki fode pa konsom delo isi, ena sink, sis robine kot sa plas kot sa filter la ete. Sa, li'nn aksepte ki ena enn problem. Alor, dorenavan, zot pou met enn pano ki zanfan pa sipoze bwar delo dan sa sink, sis robine la. Tan ki pa'nn fer so servicing, mo panse bizin fer, parski enn basin, si ou pa maintenir li, ou kone ki so leta pou ete. Me antretan, bann zanfan bizin fer bien atansion pou pa konsom delo dan robine ki mo fek mansione. E si bann paran kapav fer zot zanfan amenn zot prop delo, e get bien inpe ki zot pe manze osi. Me zot, zot finn trouv sa problem delo la, be kifer zot pa ti finn get sa depi lontan? Sa, mo pa kapav reponn ou. Me selman sa ki mwa, mo'nn atir latansion deputy head teacher e osi bann staff isi de laboratwar. Mo espere ki apartir de la, le problem rezoud. Eski ena touzour bann zelev alinteryer ki ankor pe atann zot paran e ki malad? E ki, kan nou antre, nou trouve? Bon, mo sipoze, parski la, kan mo pe sorti, ena enn paran de ma sirkonskripsion, ki okenn kikenn ariv dan sirkonskripsion, li pran so zanfan. Mo sipoze bizin ena ankor. Dan mo lakaz, mo'nn gagn enn call, dir mwa ki Villiers René, bann zanfan pe afekte avek gastro, mo krwar ena enn parti, boukou zanfan pe rezete. Me mwa, seki mo ankoler, lekol ti bizin met nou okouran, ni profeser, ni met lekol pa mem telefonn nou, me si bann zanfan la mem ti afekte, nou pa okouran nanye, e pa mem lekol ki vinn dir nou, se enn dimoun andeor ki vinn dir mwa. Antan ki, par prekosion, mo'nn vinn sers mo zanfan. Non, li pa malad. Me touzour par prekosion, mo vinn sers li, taler li afekte. Ena de trwa inn fini afekte la, andan. Eski ou'nn dir sa ladireksion? Wi, mo'nn al dir, dir mwa pe fer leneseser, bann polisie alinteryer osi, inn dir pe fer leneseser. Mo espere ki vremem zot pran, ti bizin ferm lekol la enn zour, dezinfekte lekol la partou. Pa, lekol pa'nn met nou okouran ditou, nanye, se enn dimoun andeor ki vinn dir nou.